Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Labi seksyel, etranze ki aste later isi e Travizory i parmi bann size ki'n leve dan rankont piblik ki Prezidan Ramkalawan in fer Glacis. Wit fanmir i ganny lakle zot nouvo lakaz dan ansyen kan gard Plaisance anba proze redevlopman. Premye sesyon ki Departman Lanplwa i fer pour akey, donn valer e siport travayer migran in fer kot lakonpannyen konstriksyon Vijay. Manm piblik i konmans ganny lenformasyon atraver bann miting lo demars pour fer zil Curieuse vin en park nasyonal. E aletranze, Lanmerik i donn laprouvasyon son bann alye pour fourni Ikrenn avek bann avyon lager sofistike. Nou pas aprezan lo bann detay. Bann miting piblik ki Prezidan Ramkalawan pe fer dan bann distrik in kontinyen ozordi avek en rankont Glacis. E parmi en gran varyete kestyon ki ti monte dan sa rankont, ti annan enn konsernan etranze ki aste later isi Sesel e osi en sizesyon pour nonm non bann agreser seksyel. Ou konnen parfwa se pa lalwa oubyen se pa gouvernman ki dir pa bezwen nonm sa agreser. Parfwa se ziz li menm. Ofet, i annan serten case kot depi konmansman case, ziz in dir fodre pa nonm sa dimoun ki'n ganny akize. E akoz in dir sa, se parski kekfwa bann dimoun ki'n akize, e letan case in pase, letan zot ti ganny abize, zot ti ankor anba la, zot ti ankor zanfan, me by the time ki case in pase, zot in grandi. E sa se pour, si ou al konmans mansyonn non sa dimoun, i pou fasilman kapab idantifye sa viktim. E sa i kapab koz serten sitiasyon kot sa dimoun i kapab ganny bullied, i kapab ganny sikannen, ensidswit, e alor i pou annan en lenpak. Me selman les mwan, mon ava met sa propozisyon ki ou'n dir la, nou ava met sa propozisyon avek Attorney Zeneral e osi avek unit lafanmir e sosyal, sa de units, sa de minister ki annan keksoz direk pour fer avek sa bann ka. Enn bann keksoz ki nou'n dekouver letan nou pe sey enplimant taks lo later ki pour bann etranze, konnen ki nou'n al dekouver? Laplipar sa bann dimoun ki nou krwar zot etranze, zot annan en paspor Seselwa. Alor zot Seselwa. Savedir zot pa ni bezwen rod sanksyon. E se pour sa rezon, Msye Tirant, sa ladministrasyon, letan nou'n antre an Oktob 2020, premyerman, mon pa ankor donn en nasyonalite etranze anba sa fame 5N. E swivan en kestyon lo size Travizory, Prezidan Ramkalawan ti anons serten sanzman dan lafason ki sa sistenm i marse pour Seselwa. Travizory, nou pe al fer en lot sanzman pour ki en nenport sitwayen Seselwa avek en paspor valid, otomatikman i pou ganny aprouve le moman ki i hand in son form, the disembarkation form. Sa form dezanbarkasyon. OK? Le moman ki i ranpli son form ki parey sa form ki i ti ranpli avan, avek son bann detay paspor e tou, otomatikman i pou ganny clearance. An plis ki sa, sa what we call the pre-travel application in ganny ogmante pour li al ziska 10 zour. So, en dimoun i annan li 10 zour pour li pa demann permisyon pour li rantre Sesel, pa fer gran laplikasyon, me senpleman pour li ranpli sa form ki oparavan i ti pou ranpli li 2 zer bomaten, 4 er bomaten, letan i pe vin Sesel. Wit zabitan ansyen Kan Gard dan distrik Plaisance i ganny lakle zot nouvo lakaz. Sa i form parti proze redevlopman ki pe fer pour ranplas bann ansyen lakaz Kan Gard ki'n la pour plizyer lannen. Prezan kot sa seremoni ti Minis pour Later ek Lakaz, Sekreter Prensipal, Manm Lasanble Nasyonal Plaisance, Depite Sef Egzekitif PMC e lezot envite. Minis Billy Rangasamy e lotorite distrik i demann tou zabitan pour viv dan larmoni e respe dan zot kominote. Jerina Chery, en zabitan Kan Gard, i antre e vizit son lakaz pour premye fwa. Jerina ti tre emosyonnel ler i ti pe donn nou son reaksyon. Ozordi mon santi mwan vreman emosyonnel, mon santi mwan kontan. Apre tou sa letan ki mon'n espere, konmsi mon dir mersi Bondye. Mon'n espere pour en bonn koz, ki la mon'n kapab ganny en landrwa ki mon kapab dir pour mwan. Mon prezan mon vey zanfan, mon bann pti zanfan osi ava kontan, konmsi mon ganny en landrwa ki en pe gran pour zot kapab devlope deor, pour zwe en pe. Mon vreman kontan ozordi. Ok, petet konbyen letan ou'n espere pour ganny en landrwa? Wi, aktyelman mon'n esper 4 an. Depi ler mon Perseverance, premye dimoun sorti isi mon menm, ler ti fer sa nouvo devlopman, mon'n fer 4 an Perseverance. Septanm la, si mon ti ankor la, le 10 septanm ti pou fer 5 an. Sonny e Margaret Melanie, en koup ki dir zot tre kontan pour ganny zot lakaz. Mon'n fer ta letan, selman mon byen kontan, mon happy, konmsi, ek lagras Bondye ki mon ganny mon nouvo lakaz. Osi mon byen kontan, pour tou sa letan nou pe espere, ozordi nou kapab ganny nou nouvo lakaz. Letan i ti pe adres bann zabitan, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, i demann tou zabitan pour viv byen antre zot e anpes fleo sosyal ronz sa kominote. Zis en an pase, nou'n ouver de vilaz, vilaz Anse Blanc, epi nou'n fer delo ladal Bel Ombre. Malerezman, pa ni menm en an, si ou pas dan landrwa, i sal. Dimoun, nou'n fer en pti playground, ou pas dan playground, ou war bann pti miniature Red Label, ou war bann bwat labyer, ou war bann boutey plastik, i zis desir leker konmsi. Se en pti playground pour zanfan, se sa ki nou pe vwar. Nou'n pas dan vilaz delo ladal, ou war problenm drog in antre, bann drug dealers pe fer biznes dan blok flat. Pa ni pas en an. I en keksoz ki tap mwan for personnelman, e nou menm, nou bann lekip, nou koze antre nou, dir, be, ki pe arive, bann zabitan isi, dan sa wit unit, anpes sa arive. E mon kont lo zot, tou bann zabitan ki pe al resevwar zot lakle, felisitasyon, e anmenmtan, toultan viv byen ansanm. Pa fer diskisyon. Travayer migran kot lakonpannyen konstriksyon Vijay in ganny plis lenformasyon lo zot drwa e responsabilite letan ki zot pe travay isi. Se Departman Lanplwa ki pe fer sa bann sesyon e lobzektif se pour akey, donn valer e siport travayer etranze ki annan en permi travay isi. En delegasyon sorti kot Minister Lanplwa ti kot warehouse lakonpannyen konstriksyon Vijay yer swar pour ekoute e osi reponn kestyon bann travayer. En senkantenn travayer etranze lakonpannyen konstriksyon Vijay i swiv sesyon organize par Departman Lanplwa pour siport, akey e donn valer sa bann migran. Topik tel ki zot drwa, responsabilite, lalwa Sesel, diferan lazans e departman ki zot kapab kontakte pour rod lasistans e sipor an ka okenn form labi. Servis telekominikasyon ki zot bezwen pour kontakte zot fanmir e osi biro desanz e lopital. Pour bann ki pa konpran Angle, ti annan enterpret ki ti la pe eksplik sa ki zofisye lanplwa ti pe dir. Zofisye lasante ek sekirite kot lakonpannyen konstriksyon Vijay, Patrick Sanders, i dir sa sesyon i enn ki enportan pour bann travayer. Sesyon edikasyonnel vreman bon, mon a dir pour dir bann travayer ki ekout sa byen, e ou menm ou kapab trouve lo zot figir, zot byen, zot in amize plito, zot napa kestyon pour demande, bann kestyon ki in ganny demande, zot in reponn, e mon krwar zot a fer byen. Bann travayer, zot dir zot byen ganny trete, zot pa ganny maltrete, e menm dan sesyon la, zot in dir pour dir zot very happy. E petet la ki ou annan pour ou dir avek, petet, pour bann dimoun ki pe maltret zot bann travayer, petet. Mwan, personnelman, ki toultan mon tande o televizyon, mon vwar enn ki pa pe, zot annan drwa dormi, manze, pa ganny peye, pa ganny manze, etsetera. Mwan, pour mwan, personnelman, vi ki mon travay dan sa gro konpannyen, mon war i mal. Ler dimoun i sorti deor, i vini, nou bezwen tret li parey nou tret nou lekor. Si i annan en GOP, in vin ek son agreement, ou bezwen fer en agreement, bezwen donn son lapey, donn son manze, donn son return ticket, donn son whatever kondisyon, son kondisyon ki vin avek. Mwan, mon krwar ler zot pe fer abiz lo bann travayer ki mon pa dakor. Akoz isi kot Vijay, mon'n la 11 an, zanmen bann keksoz in arive. Direkter Zeneral Labour Migration Division, Tara Diallo, i dir sa premye sesyon kot lakonpannyen Vijay in byen deroule. Ozordi i premye group, en senkantenn travayer Vijay Construction ki nou'n targete, i bann nouvo travayer ki'n fek antre dan pei. E sa, nou pe fer li atraver en schedule, nou annan nou schedule ziska lafen lannen pour nou target en pti pe sa bann sekter ki mon'n mansyonnen. E sa i annan pour the bigger objective, se pour elimin en pti pe bann konplent ki ganny mete a laporte. Petet la in donn bokou lenformasyon sa bann travayer lo kwa ki zot merit fer letan bann issues i arive. Madanm Diallo, nou konnen Vijay i en lakonpannyen ki en pti pe renonmen lo lafason ki i tret son bann travayer. E resaman nou'n tande pour dir i annan bann travayer etranze ki pe ganny maltrete. Petet akoz zot pa'n al kot sa bann landrwa ki sa bann dimoun, zot ka, nou'n war lo medya en pti pe, zot ka i en pti pe pli, zot sor i en pti pe pli fermal ki pour sa bann ki la. Me petet akoz ki zot in swazir, zot pa'n al kot sa bann ki pe soufer plis. Departman Lanplwa i okouran byen tou sa bann lorganizasyon ki annan problenm dan zot landrwa. E nou, an Minister, nou pa pe target zis bann lakonpannyen ki byen etabli, me tou lakonpannyen ki annan pour bi, parey mon'n dir, elimin en pti pe sa bann problenm. E sa bann lakonpannyen ki recently, ki nou'n vwar, ki i annan issues ki ganny raporte lo medya, i annan serten prosedir ki pe ganny fer anver zot, tel ki prosedir legal e osi bann travayer ki'n osi lodge zot bann case. E osi annan bann lezot ka ki vreman serye, ki menm in al lo borderline trafik imen, ki i annan lotorite relevan ki pe fer investigation. Bann drayver taksi lo La Digue in donn zot lopinyon lo nouvo tarif pour taksi ki gouvernman in met an plas. Ler lekip SBC ti lo sa zil, bann drayver taksi ti eksprim mekontantman avek sa bann nouvo tarif, vi ki zot dir ki La Digue i en pti zil. Napa okenn konsiltasyon ki'n ganny fer avek nou. 70 poursan sa bann pti guest house, letan nou pe gete, i tonm anba mwen ki 1 kilomet. Mon demande bann, konman bann drayver taksi, konbyen kours ki nou pou bezwen fer par 60 roupi pour nou kapab ganny en zournen? E semen La Digue pa bon li menm li. Nou, nou dir koumsa, si zot anvi met meter kot nou, nou dakor ek sa nou. Ki nou kapab war, sa kliyan i kapab war, i 100 roupi konmanse, be ler i al kot son guest house, i a pe pey 105 roupi, e nou adjust ek nou bagaz, i kapab fer 150 roupi. Mon pa konnen kan zot pou vin koze ek nou, oubyen si zot pou vin koze ek nou, me selman televizyon in dir, La Digue 60, sepa 65, whatever in dir, me selman ke, akoz sa bann dimoun pa dan nou soulye zot? Zot pa dan soulye zot, may. Be si mon pe sorti La Passe, pour mon vin La Digue Island Lodge, i pou fer 60 roupi. Be, mon pa pou viv. E La Digue, nou drive zis 20 kilomet speed limit. Letan mon'n met en kliyan, mon'n pran li Lasose, pour mon anmenn li La Digue Lodge, mon ganny 60 roupi. En legzanp mon pe donn ou. Mon pou tourn ankor Lasose, mon al rod ankor en kliyan, mon ganny 60 roupi. Be ki mon fini pran lot taksi pour li ale. Ansyen Premyer Dam Gevard René in antere ozordi. Servis fineray in fer Katedral Imakile Konsepsyon bomaten. Nou la dan en moman lapenn, ki'n dir li adye, orevwar. Apre ki'n termin son gran parkour, en parkour byen ranpli lo sa later. E nou osi vin remersye Bondye, vin rann Bondye aksyon de gras, rann li gras pour lavi nou ser, pour tou sa ki'n fer, pour tou sa ki'n akonpli pandan son lavi, pour tou sa lavi, pour tou sa leker ki'n marke. Nou konnen koman Madanm René ti ete. I ti eksprim respe, lanmour. Madanm René ti mor Vandredi a laz 90 an. Dan son sermon, Dyak Agatine ti dir ki Madanm René i en personnaz ki'n tous lavi bokou Seselwa. Notre sœur, notre mère, i ti viv à la proximité des gens. I ti rezwenn dimoun la kot zot ti ete. Trwa keksoz ki'n mark mwan dan son parkour, se son lanmour dezenterese pour sa famille, pour les enfants seychellois, seychelloises, mais aussi son sens d'écoute et l'accueil. L'écoute et l'accueil. Sa se keksoz ki'n mark mwan diran son parkour. E ler nou fer parkour dan Lekritir Sent, nou pou vwar en parol ki dir nou bomaten, Zezi, ler i ti pe antre dan en vilaz, alor bann manman, touzour sousyez pour zot zanfan, i ti anmenn zot zanfan pour resevwar en benediksyon. Beni, se dir du bien. E vwala, reaksyon bann zapot ti lotreman. Me Zezi ti dir en parol ki mon krwar nou senn les i ganny enspire par sa. Laissez venir à moi les petits enfants. Les sa bann pti zanfan vin kot mwan. Okontrer, i envit nou ozordi pour nou annan en leker konman en zanfan. En zanfan li pir, li sen, pour nou kapab aksede a lavi eternel. Dyak Agatine ti azoute ki Madanm René ti osi annan en bon lespri lapartaz e devret pran legzanp lo la. I vre, nou dan latristes, se zanfan, pti zanfan, me gard sa bann souvenir ki'n mark nou, ki'n mark zot, ki'n mark nou pei. E lo sa ki li in arete, sa ki'n fer de byen, nou ki bezwen kontinyen. Nou pa pran lanter li avek sa bann bon souvenir. Nou pa vin fer parey le parabol de talan. Sa enn ki ti ganny zis enn, i parese, i ti al antere. Non, nou bezwen fer rektifye sa bann ki nou'n gannyen. Alor vwala pourkwa li osi, ou trouve pour dir deza, ways and means, i ti trouve atraver se kontak. I malere parfwa nou bezwen rod kontak, en. Si nou santi le bezwen, ben nou donnen. Si nou santi en dimoun i dan bezwen, ben annou pa esper li vin kot nou. I lafen, mon a dir li annou priye. Mon a rod en bout dipen, mon a donn li. E apre la nou a koz lo lapriyer. Mon a fer li konpran le sans, me mon'n met keksoz dan son vant omwen. Alor vwala, sa sete en pe sa ki nou ser in esey enkilke. Dyosez Anglikan pe demann manm piblik pour zwenn avek zot demen dan en servis dan Katedral Sen Pol anvil pour priy pour Lasevek Emerit Frank Chang Him. Dyosez in anonse ozordi ki Lasevek Chang Him in ganny admit lopital apre ki in fer en loperasyon irzan. Sa servis demen pou konmans 3 zer apremidi. Lasevek Chang Him i annan 85 an. Sa lannen i fet son 60yenm laniverser depi ki ti ganny ordonnen pret an Zen 1963. Pli tar, an 1979, i ti vin levek dyosez Anglikan. E an 1984, i ti ganny apwente konman lasevek provens Losean Endyen. Manm piblik in ganny prezante avek en proze pour pli byen protez Zil Curieuse e fer ki i ofisyelman vin en park nasyonal. Curieuse i tonm anba lotorite Park ek Zarden. Zil Curieuse i resevwar par lao 50 000 viziter par lannen, kot bann dimoun i vin fer bann aktivite lwazir parey eskirsyon, piknik, hike e snorkeling, parmi lezot. Curieuse i dan en park maren nasyonal ki apel Park Maren Curieuse, Me sa zil li menm pa dan en lalis ofisyel Park Nasyonal. Menm sa, Lotorite Park Nasyonal ti pe konsider li konman en landrwa proteze. Minister Lanvironnman in vwar li neseser pour vin avek en proze pour protez sa zil a long term, akoz sa zil i annan en labita inik ek divers biodiversite. Sa proze pou dan lavantaz bann fitir zenerasyon. Minister Lanvironnman ti prezant sa proze avek lakominote dan en rankont piblik ki pa bokou dimoun ki ti asiste. Sa dezignasyon pou ranforsi proteksyon ki Lotorite Park ek Zarden i deza pe fer. Sa dezignasyon i pou ranforsi proteksyon ki nou pe fer. Me sa i en konmansman dan sa proses. I pa ankor fini, me nou, nou pe deza annan sa proteksyon ki nou pe fer pour Zil Curieuse. E sa i pou en loner akoz la nou pou'n ganny son legal status of the protection. E sa pou donn nou kapab fer en pti pe plis an term son bann biodiversity. Parey zot in vwar pour dir ki i annan bokou endemism lo kote plant, i annan bokou iconic species, par egzanp torti, both marine and terrestrial. So nou annan bokou pour fer. An menm tan, Curieuse in ganny devlope over the years avek son bann latraksyon ki nou'n fer avek son bann trails, avek son bann torti ki vin ponn, avek son bann diving site, ki i fer en blend. In toultan mars koumsa, e sa dezignasyon i pou donn ranforsi avek sa zefor ki nou pe fer e kontribye avek statistik in terms of protected areas, poursantaz ki nou pe fer Sesel. Prosedir pour fer Zil Curieuse vin en zil proteze i dapre Polisi pour bann landrwa proteze date 2013. Proze pour protez sa zil i tonm anba proze Ridge to Reef ki Biodiversity Areas. Kot Lalyans Fransez bomaten, plizyer dimoun in aprann lo benefis mous dimyel, osi byen ki bann diferan letap pour ganny dimyel. Sete Lalyans Fransez an kolaborasyon avek Lasosyasyon Apikilter, dimoun ki sonny mous dimyel, ki'n fer sa aktivite posib pour komemor Lazournen Enternasyonal Mous Dimyel ozordi. Sa i son fon, ki sa i asiz lo la. Chairman Lasosyasyon Dimoun ki Sonny Mous Dimyel Sesel, Artie Tour Dilatier, i eksplik bann dimoun prezan bann diferan bout dan en lakaz mous dimyel, osi byen ki bann diferan letap ki annan avan ki sa dimyel i prodwi. Sa ki ti la ti osi ganny sans pour demann kestyon e eklersi zot dout. Vis Chairman sa lasosyasyon, Patrick Samson, i dir ki Sesel i ankor sanse akoz mous dimyel isi i ankor an bonn sante. Laplipar bann malad ki pe afekte mous partou atraver lemonn pa ankor arive Sesel akoz nou izole avek bann gran, gran pei. I annan en pti, pa en pti karapat ki apel Varroa mite, ki pe fer bokou ravaz dan lemonn. An menm tan, i annan en pti makabe, zot apel sa hive beetle, li antre dan ou bonbard e i ponn son dizef lo bann gof dimyel. E alors, dan ou dimyel, i ganny en kantite bann pti moutouk. Nou, nou sanse nou napa tousala. Alors, nou, Beekeepers Association, nou pe esey anmenn sa awareness pour fer dimoun konnen pour dir nou mous dimyel i an bonn sante. Alors, letan zot al deor, zot travel, pa bezwen anmenn bann bout gof, anmenn en mous dimyel, kekfwa zot krwar sa mous dimyel pou pli prodiktiv ki nou mous ki annan Sesel. So nou le fer zot konnen pour dir tou sa bann keksoz i vreman konmsi nou ankor dan paradi. Pa bezwen gat sa paradi par en pti fot ki nou kapab fer. Me prezan mous dimyel i annan, byensir, parey nou konnen, gran lenportans, e son travay se rod bann zi dan bann fler pour li fer son dimyel avek. E an fezan sa, i pollinate en kantite nou bann fri ki nou pe manze e legim, i travay ki mous dimyel i pe fer. So, si ti napa mous dimyel, kekfwa en farmer ti pou bezwen lev 4 er bomaten, al konmans lwe tou son ziromon, ouswa tou son konkonm. Me nou sanse nou annan sa pti mous ki pe fer sa travay ki nou, nou ankor pe dormi, li in konmanse. Sa lannen, tenm pour World Beekeeping Day i anmenn awareness lo pestisid avek mous dimyel. Ou konnen dan lemonn partou, i annan bokou problenm ki pe arive avek devlopman, bokou bann laferm. E parey menm si ou pe get Sesel, nou annan senir plim ki'n vini, kot bokou plis dimoun kekfwa pe flit zot propriyete, nou annan bann fourmi, fourmi Maldiv, etsetera, bann etablisman touristik. E at the same time, nou annan malad dengue ki pa ler letan i vini, Minister Lasante i flit partou. e menm bann zardinyen, kot bokou mous pe servi bann fler dan zarden. E alors, anmenn en pti git awareness lo lefe pestisid lo mous dimyel. E actually, Beekeepers Association i annan en proze kot nou pe travay ansanm avek Minister Lagrikiltir pour nou regroup tou bann dimoun ki servi pwazon avek bann beekeepers ansanm pour nou koz en pti git lo la e met en pti git guidelines lo ki nou kapab fer pour minimiz lefe pestisid lo mous dimyel Sesel. Gilbert Gendron, propriyeter lakonpannyen Gigi's Honey, i fer e vann prodwi tel ki savon e dimyel. Nou ganny prodiksyon dimyel de fwa par lannen. E labitid mon annan de groser poban, selman la pour le moman mon pankor ranpli mon bann gro poban, sa annan sa ki pti pti. Apre mon vann en pti pe lasir osi. So lasir basically ou kapab servi fer savon, fer lakrenm, bann keksoz koumsa avek fer labouzi. So i dan mon plan petet pour fer li dan lefitir, selman pour le moman mon vann e mon annan bann kliyan ki aste, zot fer zot bann pti prodwi zot menm avek. Apre, mon met en pti pe liv osi pour dimoun kapab aprann en pti pe plis. Ozordi en zour pour konmsi piblik vini, vin aprann en pe plis lo beekeeping. So i deza annan lasosyasyon beekeepers, me selman parey nou konnen, tou dimoun i volonter, i en pe difisil pour fer sa kantite. So mon krwar i demann en pe plis sipor, i demann plis aktivite, kekfwa target en pe plis bann zenn osi, akoz i pli rar pour war bann zenn ki anvi take up beekeeping konman en pastan ou menm en profesyon. Mon pa konn personn ki pe fer zis beekeeping as en travay aktyelman, ki parey ou war dan pei deor dimoun i viv lo la. So mon krwar nou annan en pti bout semen pour fer. I ava enportan pour nou ogmante osi e nou vwar ki nou annan en ta dimyel enporte lo market osi ki montre ou ki sa ki pe ganny prodwi lokalman i pa sifizaman. Bann ki ti la in ganny sans goute e aste zot dimyel lokal. Simone Delaurier li, i pa vann zis dimyel li osi, me i fer bann pti napkins. Mon bann mous i fer son lasir. Mon pa enporte lasir, mon pa servi lasir ki sorti Lasin, nenport ki kote. Mon bann mous i donn mwan mon dimyel, mon pran zot dimyel. Mon dimyel, zot dir mwan i en pe nwar koumsa, akoz mon annan bokou palm trees. Bann ki ti la prezan ti osi ganny sans gout en lalkol ki'n fer avek dimyel lokal. I napa en balans egal dan fason ki legzanp feminen e maskilen i ganny servi dan diksyoner trileng. Sa i dapre levidans resers ki en profeser kot Liniversite Sesel in fer remarke bomaten dan en seminar kot Liniversite Sesel menm. Bann etidyan, serser osi byen ki reprezantan Komite Langaz Kreol in asiste sa seminar. En diksyoner i kontenir mo, definisyon osi byen ki ilistrasyon. Sa i vedir ki annan bann legzanp ki akonpanny sa mo pour eksplik li dan en fason presi. I sipoze azour avek lavi toulezour, avek en balans dan lafason ki en legzanp i ganny ilistre. E dapre resers fer par en profeser kot Liniversite Sesel, Olga Klimenko, levidans i prouve ki i napa egalite ant fanm ek zonm dan diksyoner trileng Kreol Seselwa, Franse e Angle. We can see that men are presented as aggressive or having more power, and women are presented as dependent, with emphasis on physicality, and more inferior, more weak, et cetera. This does not correspond to the current social situation in the Seychelles, because women enjoy much more power and freedom than they used to be, and women are very active participants of life. So what the dictionary suggests is different, what it suggests to think about men and women is different from men and women in society really are. In osi sizer bann solisyon ki pei deor i deza pe pratike, me ki Sesel osi i kapab enplimante. The information materials, various guidelines, various books that instruct writers, editors, publishers on how to avoid bias in representation of men and women. But a very powerful way, I think, would be revision of dictionaries, just regular revision and adjustment of examples. And I think that the first step towards this understanding is being aware of the asymmetry. E pour la konmela, mon dir ou mersi bokou pour swiv bilten.